Une erreur à ne pas commettre concernant les supports de démontage moteur. J'allais justement placer mon nouveau bloc fraîchement rodé sur le support et je me suis dit comment ça se fait qu'habituellement j'arrive pas à retourner le moteur parce que j'ai toujours une vis qui vient taper ici sur la poutre centrale. Donc il suffit tout simplement de mettre les écrous de ce côté là et la vis ici où on aura beaucoup moins de dépassement. Et comment j'ai pas pu penser à ça avant? What the fuck?